Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masirihi ing perjalanane Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Nabi istaghfirullah. Istaghfiru jalu sepura sira kabeh Allah ing Allah. Fastaghfarna mongko njaluk sepura kita, mongko maca istighfar kita. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, atimmu sab'ina marrah. Atimmu nyempurnakno sira kabeh. Atimmu nyempurnakno sira kabeh ha ing istighfar sab'ina marratan ing 70 ambalan. Yakni fa'at mamnaha. Mongko nyempurnakno kita ha ing istighfar sab'ina marrah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ora ana te kawula wala amat lan ora amat yastaghfirullah kang njaluk sepura sapa abet utawa amat Allah ing dalam siji dina sab'ina marratan kelawan rong ambalan kelawan 70 ambalan illa ghafarallahu lahu sab'ami'ati dzambin kecuali Allah nyepura ing 700 dosa. Wakat khobalan teman-teman cilaka sapa abdun aw amatun amila kang lakoni sapa abd ya min walilatin aksara ing luwih akeh min sab'imi adi dzambin saking 700 kesalahan. Kadza fitarhi. Wa kharaja ibnu Najjar mislahu kama fil kanzi kanzil umal wa kharaja ibnu Abi Syaibah wa Imam wa Soha Analiin bin Rabi'ah qala hamalani aliyun. Hamalan gowo utawa goncengno ning ingsun sapa aliyun radhiyallahu anhu khalfahu ana ing gurine Ali. Sumasara mongko nuli lumaku sapa Ali bi lawan ingsun ila janibil harrah mongko maring kawasan harrah. Sumaro fa mongko nuli ngangkat sapa Sidina Ali rasa ing sirahe Ali. Sidina Ali ngangkat pemandangane utawa mripate delok ila sama maring langit. Faqala mongko dawuh sapa Sidina Ali, Allahumma ighfirli dzunubi. Allahumma do Allah ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun dzunubi ing pira-pira salah ingsun. Innahu sak temne kelakuan iku la yaghfiru dzunuba ora iso nyepura ing pira-pira salah kawa ahadin wong suci wa iruka kang saliyane panjenengan. Sayyidina Ali delok langit terus dawuh Allahumma ighfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ahadun wa iruka. Tumal tafata mongko nuli mlengak sapa Sayyidina Ali ilaya maring ingsun. Fadhika mongko guyu sapa Ali. Fadhika mongko guyu sapa Sayyidina Ali. Fakultu ya Amiral Mukminin istighfaruka rabbak wal tifatuka ilayya tadhak. Istighfaruka utawi oleh nyuwun istighfar panjenengan rabbaka ing pangeran panjenengan. Wal tifatuka lan oleh melengak panjenengan ilayya maring ingsun. Jenengan batu istighfar terus melengak teng kula tadhaku hale guyu panjenengan. Faqala mengko dawuh sapa Sidina Ali hamalani Rasulullah. Hamalan goncekno ning ingsun. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falfahu ing gurine Kanjeng Nabi. Sumasara mengkono libu dalan untuk berangkat sapa Nabi bi iklan ingsun ila janibil haram maring kawasan haram. Nggih kawasan teng Madinah sumara fa mengkono ngangkat sapa Nabi rotau ing napa pemandangane Nabi utawa ing peningalane Nabi lah sama maring langit faqala Allahumma ighfirli dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairuka. Allahumma doa ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun binubi ing pira-pira salah ingsun to disampeyan. Fa innahu mongko satemene kelakuan raya sira ora nyepura azinuba ing pira-pira dosa sapa hadin siji wa iruka saliyane panjenengan. Sumal tafata mongko nuli mlengak sapa Kanjeng Nabi. Mlengak atau mirsani ilaya maring ingsun. Fadhika mongko guyu sapa Kanjeng Nabi. Fakultu ya Rasulullah. Istighfaruka rabbak wal tifatuka ilayya tadhak. Istighfaruka utawi iki ku istighfari jenengan rabbaka. Tapi wal tifatuka lan mlengake panjenengan ilaahi maring ingsun tadhaku hale guyu panjenengan. Niku kenging napa maksud jenengan istighfar terus mlengak kula terus guyu. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahiktu li dhahki rabbi. Dhahiktu guyu sapa ingsun li dhahki rabbi krana guyune pangeran ingsun. Mergo li ajbihi to li ajabihi krana gawuke Rabbi krana kagume Rabbi gawuke Rabbi li abdihi maring pangerane Rabbi gawok kawula roh anahu sak temne abet iku ya alamu iku ngerti sapa abet
annahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairu. Annahu sak temne kelakuan la yaghfiru ora nyepuro adzunuba ing pira-pira dosa sapa ahadun wong suci ghairuhu kang saliyane Allah kada filkan iki. Wa akhraja Abu Ya'la wa Ibnu Asakir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma ra'aitu ahadan ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aktsara ayaqul astaghfirullah wa atubu ilaihi. Aku ora tau roh wong sing sering lafadzno astaghfirullah wa atubu lan tobat ingsun ilaihi maring Allah. Aku ora tau roh wong sing sering istighfar min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dibanding kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajal Hakim an Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Jabir bin Abdullah an Nabi an Jaddi. Terus ngaten nggih kula terangaken nggih terus kitab niki kitab Hayatus Sahabah gajahan kula nak niki cetakan DKI nggih, cetakan Darul Kutub Ilmiah sis 3 nak tegen kula. Terus ngaten nggih ning masalah-masalah ulama kasyaf. Di misalnya jenengan salah, iku nak prosedur resmi sing disebut Nabi istighfar minimal dina ping 70. Sinten sabina napa? 70 itu adat yang bisa dihitung secara adat. Maksudnya 70 itu ya angka setelah 69 itu napa 70. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi kalau tak cerita usul fikih riyen ya. Adat dalam Quran dan hadis bilangan itu bisa mengikat. Jadi kalau Nabi bilang 70 ya bar 69 itu napa 70. Tapi juga adat itu bisa bermakna pokoknya banyak. Jadi cara wong Jawa nek godheng wong masih kowe jek sepuro ping swidak jaran rata sepuro. Swidak jaran maknane ora jelas. Ora napa? Ya. Lah niku Kanjeng Nabi wis nabi, mulai sampeyan nrimo wong. Kanjeng Nabi wis nabi ku ya tau kliru maknane sabi. Artinya tau kliru wis pancen didesain pangeran maknane ngoten. Jadi suatu saat Nabi itu dimintai anake Abdullah bin Ubay bin Salul. Wong paling elek-elek wong Madinah iku Abdullah bin Ubay bin Salul. Dene dedengkote wong munafik, dedengkote wong napa? Nah, ini dia anak soleh santri. Santri alim khusyuk. Anake sinten? Wong munafik. Nah, nek arep nasab tenang wae. Paham ya? Arep nasab napa? Tenang mawon. Jadi anake dedengkote wong munafik ku santri khusyuk soleh. Soleh. Lan sofa tenang nak cerita. Ini sowan Kanjeng Nabi ya Rasulullah, bapak kula niku mati. Bapak kula mati, kula nyuwun jenengan nyolati. Dari Kanjeng Nabi, yo enggak aku tak teko nyolati. Tidak hanya itu ya Rasulullah, saya minta baju komis, baju gamis jenengan dipakai bungkus bapak saya. Nabi bilang, ya enggak apa-apa. Dicoplok Kanjeng Nabi, dikakno anake, ya siki gak ono bapakmu. Terus dari Sayyidina Umar, mesti salah Nabi salah cara pangeran, ora salah cara kowe. Ya sah wae nek pangeran nyalahno wong ketuane wae dhewe ora sampe melo-melo. Wong salah ora mesti dosa. Terus Sayyidina Umar menghadang, "Ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat komentarnya Abdul bin Ubay sing cangkem elek?" Jadi Kanjeng Nabi, "Ya eling." "Kenapa engkau mau menyolati?" Dia kata Kanjeng Nabi, "Inni khuyirtu fakhtartu." Eling-eling. "Inni khuyirtu fakhtartu." Aku dikongkon milih mbek pangeran. Mulane aku yo milih. Jadi itu tenggene ayat, tenggene surat Munafikin. Sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Mat tentang wong munafik ku mbok jalono istighfar cek ora, iku tetep padha wae. Jadi Nabi kan dikasih dua pilihan, cek mbok istighfari cek tidak. Terus pangeran dawuh intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahum. Mbok jalukno sepura ping 70 tetep Allah ra nyepura. Dadi Kanjeng Nabi memahamine nak 70 ra disepura tak tambahi. Nak 70 ra disepura tak tambahi karena Nabi mengira 70 itu angka napa? 70 berarti nak di 70 ra disepura nak menawa 100 disepura. 100 ra disepura ya 200. Wong pangeran ngendikane nak 70 ra disepura tak tambahi jenenge apa? Sampai akhirnya Kanjeng Nabi kok diterang pas niku maksudku ora ngono. Dadi Kanjeng Nabi kok diterangno napa? Ora ana wong kok ngrasa ahli tafsir bendo-bendone wong Nabi mawon tau dielingno pangeran oleh tafsir napa? Paham ya? Walhasil akhirnya Nabi tetap berangkat. Mereka ngartekno intas tafsirahum sab'ina marratan fala yaghfiru lahum nak 70 ora disepuro tapi nak ditambahi disepuro. Berarti Nabi nganggep adat 69 bariku napa?
Gongko kaitane iki ambek murtad rugen barang. Rugen ku nak adate salah iku murtad, nak rata adadane itu napa? Murtad. Ora. Mungkin sampean kabeh ya murtad kabeh nak carane ngitung adat ta salah. Niku masyhur mungkin teng ilmu usul. Hasil Nabi sampai teng atas kuburan. Mun badhe ngadeg badhe salat. Masyhure mun teng kuburan karena Nabi agak terlambat mun. Badhe Allahu Akbar be Umar diadang-adangi. Ya Rasulullah, ampun sidakno. Ampun apa? Ampun sidakno. Terus Nabi hanya ngendikan, "Ilaika anni ya Umar, kamu jangan di sini Umar, saya mau salat." Ya Rasulullah, ampun sidakno jare. "Ilaika anni ya Umar, kamu jangan di sini, saya tetap mau nyolati." Akhirnya wonten ayat turun, "Wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala takum ala napa." Mat jogeman nyolati wong munafik. Lan aja geman selawase lawas ngadeg ning kuburane wong napa? Padahal niku Kanjeng Nabi kondur. Nah, pada Kanjeng Nabi kondur itu kemudian terus Nabi masyhur. Oh, nak ngono artinya sapi namarro itu ndak harus 70. Ora ana kemungkinan di pura. Cek 70, cek luweh napa? Cek luweh napa 70. Sehingga masalah adat tenggene Quran ini ngoten niku. Memang masalah adat itu bingung. Ada sing terus kula sing menyangkut murtad to. Kula nerangno masalah rukun menyangkut murtad ateis. Begitu juga dalam ilmu tauhid. Ini tak niati wong wingi kula Muharram mboten ngaji tak niati dadeni tauhid sampean tahun baru pinten 1434. Tauhid nggih ngoten. Oh iki eling-eling ora usah toreko-toreko anu, iso anak keliru malah sesat gitu. Jadi misalnya ngaten. Kena ngartekno la ilaha illallah. Nggih. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah terserah kowe wong langsung gak cangkem elek, Pak. Tapi nek cara tajwid itu lam fathah la, ora ono lam fathah lo itu ora ono. Mulane nek wong Quran iku nak wiridan ra mantep, mergo fanatik lam fathah. La ilaha illallah. Padahal orang Toreko mate. La ilaha illallah. Jadi orang tajwid janggal wong lam kok fathah lo iku ora ono, Pak. Ya repot ngono. Ya tapi wong Toreko populer ngoten ya ra tajwid. Tapi Nabi Muhammad, enggak Nabi ya janggal mem dumahmu ora. Di mana mem dumah Muhammadur. Ana kula nunggu kan mimpin dalil bingung jenengan mau Mbah Mutin sing mimpin. Lah mem kula kliru ya muni ngono. Lah sampean kliru tapi populer aku bener gak populer sampean arek sing mimpin apa? Jadi ngene kan tak warai carane ngapatno kalimat tauhid. La ilaha ora ana pangeran kang wujud iku total. Jadi ora ana pangeran sama sekali. Berarti kamu menafikan semua Tuhan yang di dalamnya termasuk Allah. Berbalik ini malih. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku wujud. Ora ana pangeran blas. Illallah kecuali berarti kamu ateis dulu. Tidak ada Tuhan sama sekali kamu katakan dulu. Setelah itu illallah kecuali lapas kowe muni la ilaha ora wis ateis deh. Terus illallah lagi mukmin. Berarti ateis mukmin. Ora ana pangeran kecuali Allah. Ora ana pangeran kecuali berarti kan kamu sempat menafikan semua Tuhan. Baru kemudian bilang illallah. Kalau itu masalahnya berarti dia sempat ateis. Pas muni la ilaha sempat napa? Buktine kabeh ulama ngomong wong ape mati kan ape mati kelar-kelar iku ora disunatno ngapatno la ilaha illallah. Mergo sekali pedhot dalan la ilaha keputusane PKI, paham ya? Jadi ini loh, dari cerita muka-muka bodoni kiai-kiai. Om kiai kadang ya bodoni. Kabeh kiai itu sarannya gitu, yang kitab Fathul Mu'in semua ulama fatwane, nak ape mati dalam keadaan mendesak, iku ora usah kalimat tauhid. Mau cukup Allah. Mergo gak resiko. Tapi nak muni la ilaha illallah resiko, kuatire pas la ilaha pedhot. Lah nak pas la ilaha pedhot berarti kowe darane ora ana pangeran. Paham ya, Nduk? Tak warai carane mati kan wis parek kabeh to. Paham ya? Lho niki tenan iki mboten piye. Nah, kula tenang mawon, kula bakat mati tenang. Kula niku dene wong ngapal Quran ditapaati dadi kula mlane tenang. Sing ra apale ben mriyang, nah kula tenang. Bona, kalau teori itu benar, berarti benar adanya memang la ilaha itu artinya nafiyun likulil ilah, memang menafikan semua Tuhan. Buktinya la ilaha tok kok mate iku dihukumi. Dihukumi, mbok sing ngukumi malaikat mbok ulama. Tapi nek pangeran ora kok sadis men, ora mulane kemudian dihukumi ya. Ora ana pangeran, mati kok, paham ya? Berarti status sembuh. Apa? Sampai pertaten. Paham. Sebab itu
kiai sak Jawa iku ana Fathul Muin, nanya disarankan sebaiknya tidak kalimat tauhid, cukup napa? Allah, Allah, Allah. Ya keliru kan muni ngono tok kan sedengan to, kan ringan to. Tapi nak keliru la ilaha kan ora ana napa? Pengira, iku pas. Mboten guyon gitu kan. Atau mriki sami to Allah-Allah to. Napa la ilaha illallah? Allah wis bener. Lah nak ngono berarti bahaya, mergo la ilaha ora ana pangeran iku maujud, mbok yakini terus kemudian kowe muni illallah. Baru mukmin ta. Itu dari Imam Sanusi, orang paling populer mengarang kitab-kitab ilmu kalam jenis Imam Sanusi. Mulane kayak itu jenis Sanusi riyen jenenge Sanusi wong alim tenan, sesuk bakul bakso Sanusi. Wong ra jelas ya napa? Juga ada Ghazali ini wong alim tenan sing arake ya. Saiki anggere wong jenenge napa? Kadang ana coklat tekel jenenge sapa ya napa? Patene ana madani Kang. Non materi jantan mau ada keramaian ini. Bukan kata sampean buatan paham gini. Ini menyangkut tauhid ya. Jadi nak ngono la ilaha itu maknanya orang ana pangeran iku maujud, termasuk kowe menafikan Allah. Termasuk kowe menafikan. Lah nak ngono men fatal tenan. Terus muni ilallah lagi dadi napa mo? Pon, itu cara lahirin dan itu teori itu diikuti Fathul Muin, diikuti beberapa kitab. Tapi kalau itu benar tuh bahaya betul. Mana kalau sering mati kayak sengarang Muin, muka-muka teori ini jenengan bener paham. Karena ini sakit umat, sakit apa? Lah kata Imam Sanusi termasuk yang nggak setuju teori itu dalam kitab beliau Ummul Barohin mengatakan gini. Aku siapa redaksi ini? Lil asroti ibarotan itu. Untuk mengatakan 10 itu ada 2 redaksi. Misalnya kayak diutang sampai aku 10.000 kan, itu ada 2 redaksi. Lil asroti ibarotani, untuk mengatakan 10 ada 2 nopo redaksi. Satu bilang alayya asrotun, saya memang punya utang 10. Terus wasani, ibarat kedua wasaniyah alayya asrotun illa salatatan, saya punya utang 10 kecuali 3. Artinya dari awal pikirannya si mutakalim ya hanya 7 gitu loh. Cuma engkek oleh muniku alayya asrotun ila salatan. Saya punya utang 10 kecuali 3. Tapi di otaknya tuh enggak pernah tergambar jenenge 10 ora tahu. Paham nggih? Cuma oleh ngredaksekno divariasi muni saya punya utang 10 kecuali 3. Berarti dari awal otaknya dia itu hanya terpenuhi angka 7. Begitu juga la ilaha illallah wong mukmin paling edan lah ora tahu kepikiran nafen Allah, pikirane ya Allah. Cuma ben seru redaksine ben seru. Ben menafikan semua Tuhan non Allah diredaksekno la ilaha. Nah ngono misale la ilaha ketek-ketek ora ana masalah ngono. Maksudnya kan dari awal iku ora ana pikiran menafikan apa? Niku kula rada cocok mergo dukung wong akeh ngono paham ben apa paham. Dan penting ngaji wong alim ora kita pakai sampean paham. Nah ngono teori-teori sing muni ngono sing ketek-ketek ora bar mau masalah. Iku ora sido bener ngono menurut karena gak mungkin wong mukmin kok kepikiran la ilaha menafikan termasuk paham ya? Jadi untuk mengatakan 7 itu bisa untuk mengatakan 7 itu bisa muni aliyah sabatun ya aliyah sabatun ya aliyah apa? Sabatun atau mengatakan aliyah asyrotun illa salah satu. Saya punya utang 10 kecuali 3. Ya tapi daripada ke resiko NAP mati ini memuni Allah. Tapi kan nilai awal kan gak jelas. Masem juk tulung apa nglapatno tauhid. Apa sambat kan yo ora napa. Jadi jelas kalimat tauhid kan Nabi nak muji la ilaha illallah sundul langit. La ilaha illallah kan sundul langit. Wong kabeh kiai utawa mudin nak mimpin tahlil la ilaha illallah wis merem-merem tenan. Ora ana sing wani ganti Allah tok boten wani. Ke wani. Ana mitung dinane mayit Allah tok mergo la ilaha illallah reti. Nek sekarang mungkin sering kula Fatihah. Piye to ana kalimat tauhid resiko bareng. Ya ana kalimat sakral kok napa? Kok napa? Iki ora tambah kritik kualat. Ya nak kula nggih sama mawon kula piyambak ngritik mergo ana ulama sing ngritik mboten. Paham ya? Itu masalah adat. Memang masalah adat itu
sak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate memahami nak 70 angka 70. Sehingga ketika orang munafik nak dijalukno sepuro ping 70 ora di sepuro dari Kanjeng Nabi, wa sa'aji itu ala safi. Nak 70 ora di sepuro tak tambah. Padahal maksudnya orang ngono mantap ora kok. Mbok jalukno 10 ora tak. Tapi Nabi pernah memahami demikian. Mana mencatat Nabi pernah memahami. Ya panjang wis masyhur gitu ngene hadis qudsi teng hadis Kanjeng Nabi. Jadi kali Nabi lali niku ora kok niat lali niku masyhur. Jadi Nabi nate dikai wewenang pangeran hak khusus ma kuntu ansa walakin unas sali as-sunnah iku masyhur. Aku iku ora lali wong aku nabi kaulane pangeran paling apik. Tapi diparingi lali pangeran ben di sunnah. Jadi ma kuntu ansa walakin unasa di as-sunnah masyhur teng hadis-hadis sahih. Ma kuntu ansa aku ora bakal lali, tapi walakin unasa aku didesain lali. Li as-sunnah supaya dadi napa? Sunnah. Kanjeng Nabi nate salat dhuwur 2 rakaat ya nate, salat nabok wong ya nate, salat maju mundur ki napa? Pokoke bangsa keliru tau kabeh kanjeng. Mergo aku ora tau lali tapi didesain lali ben dadi napa? Niku masyhur teng ngene hadis sitane Kanjeng Nabi badhe salat dhuwur kila asar. Tapi kula setuju dhuwur. Kula seneng riwayat sing rondo potensi wong lali dhuwur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat dhuwur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat tok. Ya sahabat yang beling-beling seneng, wah cocok sih, model anyar. Kalau Kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah nopo mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti nopo nasah nopo. Jadi sahabat yang beling-beling gak rokan itu alhamdulillah. Saya sholat 2 gak 4 rakaat tapi nopo 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat yang peradaban semendelai. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, orang mriki nggih, sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelari Dzulyaden. Mbok tangane kaya loro iku mbok usil wae sahabat itu terkenal apa? Langsung takon. Ya Rasulullah, aku surati salat amnasita. Niki salat modelannya apa pancen jenengan lali. Niki salat modelannya apa pancen jenengan? Tapi ini jenengan salat mau rakaat. Mungkin mau cek hadis ini meriang kan Nabi omong-omongan itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfin mubinin awak harfa ini walau wero. Saya kira lagi bantah-bantahan kelas itu ora sekedar. Kanjeng Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi. Oh jenengan salat amal 2 rakaat dari Dzulyaden. Nanti Nabi takok. Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqalahu Dzulyaden. Pokoke apalah saksi hadis. Ahakun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar, Abu Bakar mengenai kesempatan sejawab ke ya Rasulullah. Tadi jenengan salat hanya napa? 2 rakaat. Kanjeng Nabi damai. Langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar. Ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten bali di papat, mboten tambah ditambahi pinten. Pokoknya yang fakir gak salah rati. Pokoknya dari hadis kejadiannya Nabi nambahin apa? Itu bantah-bantahan barang teman-teman. Akhirnya walhasil lagi. Pokoknya nak sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya ora iso. Pokoknya ngono iku kejadian. Lah iya Kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali. Ben dadi sunnah. Terus dadi sunah ora ngono wong lali ku omongan ra batal. Ora ngono salat lali wis ditutup belah mok karek nambahi. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Di bolak-balik kan Nabi salat lali di bolak-balik itu tadi ma kuntu ansa walakin unassa li asutna. Aku ora bakal lali. Tapi didesain ben gawe napa sunnah. Jadi banyak sunnah-sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa. Ditakdir napa? Nah, nek ada di kiai keliru-keliru alhamdulillah, iku memang desain itu menapa. Tapi ora ben dadi sunnah, itu mempertegas statusnya yo ngono iku. Nah. Tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluargane, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten.
Beliau sampai nggak tidur, nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Wah itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu nggak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus melangkahi subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku sithik-sithik mbek khusus. Dadi aku dadi Nabi ben kok not. Kok tidak malah napa? Lah nek ana ijazah ada khusus dibodoni. Orang beruang tak ijazah iki. Berarti orang beruang dibodoh. Kok ilmu itu iso ditampa nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir. Diakoni wong. Dadi nek ijazah ada khusus berarti rodok bodoni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang. Paham. Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa? Khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kei diskon, tapi yang beruang itu omongi ngono. Nah terus kedua sing beda kula mek toreko-toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Iku kudune nek Allah janji ini dianggap iya. Kula baleni malih ini penting sangat kita farotillah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misalnya Allah dawuh ning Quran Kale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nak salah, yuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, terus beristighfar tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Dadak repot nangis bareng. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen numpak unta ana sing digonjakno. Bareng delok langit umi astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing ngojek takok. Jinan putih to, bar delok langit istighfar kok terus guyu. Dari Sayyidina Ali. Kira tak takok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Kanjeng Nabi jawab, mergo pangeran iku guyu. Cek apike kawulaku basalah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne napa? Nah ono bar istighfar rasa nangis iku ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur iku amdan, kula arogan iku napa? Amdan. Lan kula guyon terus amdan. Kula riyen guru kula ndalah seneng guyon, bapak kula wis seneng guyon. Bapak badhe kapundhut iki guyon. Bapak nu ape kapundhut iki yakin ape kapundhut iki guyon. Jadi nggih guyon nganti pe kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih sing malah kula sing rawani guyon. Tapi bapak nu terus apa? Yo ngape mati budak kok di rumah sakit bareng. Di rumah sakit iki kula opo yo. Aku iki wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lha aku dibono Quran terus mau Quran terus dungo khataman lho eling dungo khatam. Pas badhe dungo khataman terus kapundhut. Tapi iki sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sehingga ora mesti dikai. Itu tetap semi suudzon, semi nopo. Wan kula nek istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar napa gu? Wong pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kamane pangeran sing gawe pengumuman mesti napa? Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to, Guys. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham.
Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lho boten iki karuan lho. Kenapa kamu guyu Ali dari Sidin Ali? Aku dhisik ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja napa? Aja nangis. Tapi nak ada di sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti krono di sampean. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis, ora ana jaminan ngiling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu pun kronis, pun apa? Penyakit sing campur-campur apa ten? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih boten. Kiai biasa dicucuk dihormati terus gede kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mek wedi dosa ku dhuwur ndi. Oh dijatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra sida. Nangisi ra sida kaji ra sida tawaf mek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Isin ada jujur. Lah pangeran Umberto, air mata buaya ora. Lah iya misal sampean ki terkenal diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, nek pidato bodoni kan ra sida bodoni wong. Misale pidato ku barang apik, lah apik ning omah ya kenek malah ra usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten crita, ana kiai krisis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Lah umumnya kiai itu dukung si A si B. Dekne acara pidato dibatalkan semua karena ditakutkan dia itu ngritik calon pemimpin. Calon bupati. Dia ini nu santri kula sering ngaji betul. Takok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato mudi-mudi dibatal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi susah ta ora. Susah boten Gus. Lah nek lho takok am susah perkara contoh salam tempel. Lah sing perlu istighfar iku ya susah perkara gak dido untuk salam. Dan lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasab niku luwih gampang alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Ya wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Nanti be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno binal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah. Ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin nek aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek. Lan jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing dalil kula. Paham ge. Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang.
Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu gak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit yo wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane yo ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Mangan yo ngono. Berhubung ora urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal Cung. Kira-kira bom tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menying. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndab, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku kabeh ora wong kasapan nyontokno. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawat teman-teman. Paham ya? Loh kayak gitu bebek, kamu yakin akrab. Loh masalahnya nanti keputusannya kita, Allah lebih sayang timbang seorang apa? Ibu. Kowe ngaku prosedur peke. Dalu-dalu mamet tok-tok, assalamualaikum ibu, angsal malbet boten. Baru dibuka, no ibu mbak turun, ini kula lesu badhe dahar angsal boten. Ibu ngaku jadinya ya pamit meneng. Nyuwun sewu badhe nang kamar belakang angsal. Lho kira-kira bom tersinggung lho. Dan saat tersinggung mesti bom kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kula dadi kiai seorang pono ngomong tenang mawon. Iku saking yakin kula nek Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampean ora hadise kadakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salila Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau aliran sesat jelas gaung kita Pak itu sahabat saya Muhammad nggih mau kitab niki wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isine bar istighfar napa guyu. Sampun sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lho iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune penge si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lan kalau nanti cerita ngaji niki, cerita niki wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu cek wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan malaikat pemuda itu ambil masuk ana swarga. Bareng dimasuk ana swarga takoki mbek pangeran. Lho kene neraka cek wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka nggih neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendat sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Beberapa jalan itu dia melengak meneh. Kenapa melengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya jenenge pangeran itu api kata itu ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku melengak niku aneh wae, maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus ngono. Sokap ta bener, aku iku ora bakal ngene iki. Akhirnya ditakok suar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengak. Yo. Tak warai carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing lebokno kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Dadi nek ape dilebon neraka Gusti baca dosa kula kata. Malah diblesno malah. Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana inda zonni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula wong tuwa kula, kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran. Lalu kula gadah cerita kathah yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang ngisap saya siapa? Ya sekali Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai.
Barang mulai takoki Kanjeng Nabi, takoki saya iku piye takok ngono tok terus mulai ku piye. Barang mulai ditakoki Kanjeng Nabi, alasanmu dicuk mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai iman. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja. Lha wae Nabi guyu. Kenapa ahli swarga delok iku. Dia kecewa nek kisah malaikat apa? Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab kan Nabi Allah bagus kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Lane wong nek kisah malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek cacat. Mungkin pegawai nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrujut itu ora dipikir. Pokoke elek. Akhire elek napa? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane Kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma qad bi an kita malam takmal atau takalam. Nak pangeran oleh ngisap detail. Bareng ngakoni elek gitu loh, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa ati saya atal hasanata tampu. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula nu apal hadis e. Inna wa ta'ala yaqsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun wa yaqsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat yo, sekali salah catat kan. Tapi nak pangeran gak dibaroti. Alasannya pangeran nak menong kok istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Lalu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulane hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari tapi bagus lah kalau Allah sendiri aja. Mulai deh nih. Lagi Nabi kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok Kanjeng Nabi. Lha iku maksud temu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena ben roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki cek kepengin golek hadis sing bangsa nangis itu urung ketemu, paham. Jadi kula aja salahno nak hingga detik ini masih pakai ya pakai guyu niku wae pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh ora roh ku yo aneh. Iya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham. Nah, Mustafa roh telur iso wae Gus Pak, karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bos. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan rojak baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik rojak, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekne wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, apik ndi rojak mbek khauf, arep-arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik rojak. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai. Kalau Allah jadi kiai ya yakin salah kula nggih gak ada. Tapi kalau yakin akeh kula. Di PD mawon kok. Kula ngertakoni tiyang Gus sering istighfar gak, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar dina ping 70 nggih. Alhamdulillah kula ping 100 wae tak luwih. Malane tengene Quran yo idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira. Bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbi. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang yo ora, mulang yo ora, peranata sosial yo diabai. Salah wong soleh tau dosa kan eling terus. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus.
Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takbir, kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa. Jajal ke wong soleh karo double. Salah ana catetane dhewe iki barang apik tak lakoni, ben catetane kalah akeh, Pak. Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin ati poin. Ora apa-apa lebih baik dapat begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas pama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula ya galada bodoh tak pinterno. Wah. Mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyai ruhin wong skriteng ora duwe. Skriteng ora duwe dinya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya rutin tetap di selamat nobah. Artinya rutin rutok di rutin no. Wah ini gue ke atas. Oh jelas nih gue jelas. Mun anu yakin hakul apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi nak nyarukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah malah raba di mana? Makanya deposit itu lah wah. Biji mawon. Lalu gua bener nate jadi sepuluh rupiah bener nate. Tenang mawon. Masih orang sepuluh ngantinya akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan api kulo dijubuk dikekno. Api kulo kuasa kan raka lomblos. Misalnya api kulo miliatan terus gue nyaur rukin 10 poin kan. Dia sukses kelas kesana juga lebih ambak. Kesana gak sah. Bon pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iki ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengek mulai cilik kafir, nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir, untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min khina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur 7. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, mat. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud kowe kudu yo eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau. Kan gak fair mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misale Ruhin dadi buruhku. Terus dene mutungno jendelaku apa? Tapi ya tetep tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku tok. Mandene ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham nggih? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus setan. Mboten niku lho boten kuyon. Nah saiki wali-wali cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur iku setan. Ane kula nyuwun Bapak di sini mesti nate salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku yo eling-eling pisan niku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau salah tayan mau pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Kata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau belum kerja itu juga enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidaknya tenang aja kerjane ngawur dari alasan ini sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Dan tidaknya yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebu sama masih punya ya.
Alasannya gue alasan ngawuring kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan atau itu. Gue kurang ajar, hanya anak kiai sekali nakal repot. Nakal ono dalile, Pak. Ya puasa sudah tenan deh. Nomor kedua ini babal kedua orang tua bilang alasannya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nopo. Tadi sudah bilang Bapak saya kalau wa in kana khobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Persoalan tadi sudah bilang, sudah apa? Aduh kan. Disalahkan orang kenal, dungo itu ada tenan sih. Dungo itu ada apa? Alasannya masuk akal. Saya dulu itu miskin Bapak, sering duka, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang fakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang kopisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Bisa apel lah, itu nak mau pengeran juga. Nggak jadi gitu tapi jangan nabi. Jadi pulau suwon gitu. Pulau baca di beberapa kitab. Wong hubungannya dengan pengeran itu ngeling-ngeling kita. Pulau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal yang nakal. Kiai pulau pidato. Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimi sahabat Ibnu Abbas, alim-alimi sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dudu so gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad lil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumna ning wong kafir-kafir ku. Iyan tahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendosa sangka kafire, yughfar lahum ma qad salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa in kana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadhil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi pulau kepengen lah. Pokoke jenengan rojake sing jenengan ditebir murid. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kula sebagai guru mon fair ya, dalilnya jelas, kitabnya napa? Nah, anak guru sampean dudono kitabe wakeh iki bukti. Gus bak salah, nek istighfar ku nangis ngene-ngene. Jembok nang ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kula jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya qaru sujadau wa bukia, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idza tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukia. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini enggak sampai ke situ. Karena muji kita itu ra iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang baghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredaksekno la nuqsi sanaan alaika anta kama asnata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin kama asnata ala nafsik koyo jenengan muji teng date jenengan piyam. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la ufti sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Jadi sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing jan. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono dablek kok ten krono yakin nek Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habibni ila qalbi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?"
Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Dari ini kan ngendikane Allah teng Nabi Daud niki diriwayatno Ikhya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi baikku saja. Pokoknya aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing ra enak-enak iku aja elingno. Kowe nak nyifati aku sing indah-indah. Terus misdaku dalika qaulu ta'ala fasfuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misale kula dadi kiai atau dadi wong alim, masalah kula nggih kathah. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate. Misale kula kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca para pengira. Ojo kok ngeling-eling setan. Untunge opo kancanan rugen? Oh malah setan ki nek. Terus gak prospek. Malah setan ki eling-eling ngono malah napa? Misale ki dibutuh juga. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku jaluke kok mbek aku, misal jaluk tonggo malah koyo opo. Kok delok sisi napa? Positif. Iku kula sering takok kula, kepen roh ngamuke kula. Mergi kula nu tadi hari ini gitu. Paham nggih. Jadi wis lihat sisi positif. Nah Imam Syafi'i malah oleh marahi luwe elek meneh. Kabeh wong alim mesti cangkem elek, tapi cangkem elek wong alim terdarani ngendikane. Asline yo kacau. Asline yo kacau. Termasuk Juru Kalami Syafi'i iki mutiara Dewi Imam Syafi'i sing diriwayatno Imam Nawawi ini masyhur kula cek eling. Wa min Juru Kalami Syafi'i dari Imam Nawawi. Imam Syafi'i dawuh sing paling tak eling iki. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong kok sering ngekek-ngekeki kuwi padha karo mikat kuwi. Mergo al insan abdul ihsan. Wong pengapesane mbek wong sing apik. Wa man asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong kok ngeleki kuwi padha karo bebasno kuwi. Kali kene ning desa di mobil duitmu akeh ana wong sinis de kowe enak ora ngarep utang kowe gak bakal wong gedhe kowe kok utang gila mobil yo ora ngarah utang yo ora ngarah ya bebas jadi kamane nek ana sing apik ya tampa apik wong piye wae apik nek elek ya tampa apik mare ora paham ya akhire donya apik kabeh lho pokoke akhire witine donya terus apik. Lho nggih kados misale Ruhin. Santri kula marah. Kan mungkin dekne ra iso salam templek mbek aku, tapi kan gak ono kitab. Mau Ruhin salam templek mbek aku kitabe gedhe, ha iku jate anake ngawur. Iku jate anake dikekno kuwi, ku anake ra iso sekolah ra sanggup gara-gara salamna templek kuwi. Malah bukti hisab. Mulane nek dadi kiai tenan, kena waras tenan seneng pangeran. Dadi kiai ku damai. Nak disalam templek wong syukur rezeki, nak sing ora ya alhamdulillah ora marahi. Kulo nu ora iso mempertanggungjawabkan salam templek rugi iki dhuwit kondi. Maksudnya data belanja anaknya kan bisa saja toh. Data bayar list. Lu sing kolu sopo. Jadi enak kan? Jadi kan di tonggo. Misalnya di tonggo medit ya enak. Kapan-kapan kena medit pantes mergo iku medit mbekku. Wa man asa ilaika faqat atlaqaka. Wa man tisapane wong asa ngeleki sapa man ka ing sira faqat atlaqa monggo teman-teman ngeculno sapa man ka ing sira bebasno ku. Intinya sebenarnya dunia itu baik-baik. Paham ya, tak warai. Trik-trik jadi orang baik, bahagia. Paham ya? Wah, kalau jadi ulama, jadi be pangeran. Wah, kalau nganti mati kepengen wong soleh itu bahagia. Wong soleh itu saat itu duit selingkuh rawleh, maksiat rawleh, macam-macam. Ibu naras bahagia saat. Sampai ke jadi wong soleh mesum. Jadi orang tahu tapi juga jadi wong nakal, wong enak itu. Wah, soleh kok mesum. Soleh kok apa? Kira tahu dino tapi membayang enak gedung nakal bopo oleh cangkem oleh swasta ya tapi soleh rano ilmu nih soleh rano apa buktikan bahwa anda lebih bahagia ketimbang ngomong sing boten apa soleh ngene kados kula niki kiai rapati ditamu rapati kakean salam templek kula syukur kok hisabe sih wis syukur mawon hisabe sih dina ana sing salam templek tak syukuri rezekine pangeran Haisulah tak kita anggap latihan iman nek wong alim untuk rezeki min haisu latihan iman yo ibadah. Nah untuk salam templek anggap bae minimal nohi. Dia nak takoki pangeran be hak perilaku apik kabeh sae dan tentu. Warga mergo ora tahu janggal ambek tindak lambai Allah Subhanahu. Tapi nak kuwe kan gagal terus. Duha terus belum larat putih lho Gusti. Wis duha kok rezeki.
Wis duka susun ben apa? Paham ya, dadi kula suwun niku dawuh Imam Ghazali, umpama aku ditakoki jare Imam Ghazali, rojak dengan khauf itu baik mana? Jare Imam Ghazali, saya jawab secara jelas apik rojak. Umumnya ulama jawabnya kan rojak bil khauf kudu seimbang. Itu ibarat dua sayap tambah mumpuh kono cek sayap ora. Mau enak cara aku tetep dhisik ora apa rojak. Dari kudu seimbang. Kok nek rojak tok mari double khauf tok mari frustasi. Pokoke oleh ngomong pokoke iku urusanmu mazhabem. Nek mazhabku pokoke apik akeh napa? Rojak. Iku dawuh Allah walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Wong sing iman tenan seneng pangeran. Nah ciri utama seneng niku nggih eling-eling api. Dan kula sering ngomong tenan karo bojo kula ambek anak kula. Wis ade aku nak mati ora usah umum. Tetep repot. Nuruti wong repot, sak ora teko pikir. Lha apa ya? Aku dadi Gus Bak wong kira teko keruwetan. Karo dene aku mati ku bar baik-baik saja. Aku ning donya di pangerane Allah ya iso mangan iso seneng. Engko ning akhirat ya padha pangerane ya Allah ya mesti baik-baik saja. Sifatnya Allah dikenal Al-Quran Arhamur Rahimin ora bakal rubah ning akhirat tetap Arhamur Rahim. Dan itu saya akan seyakin-yakinnya. Lha wong desa wae iso ngaji Nabi tuh sinten sing ngisab ya Rasulullah Allah sendiri toh enggak nyuruh orang. Enggak Allah sendiri ya sudahlah bagus mulai. Ana kita kayak kaji Nabi itu saya takoki maksudnya piye. Jadi selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik saja padahal saya tidak pernah memberi kontribusi sama Tuhan. Apalagi nanti ya akan baik-baik. Di kula suwun nggih. Jenengan kula yakin nggih salah kata. Niku pun masyhur mun. Cuma akan lebih banyak lagi saat Anda berprasangka buruk sama Allah Subhanahu. Ya pokoknya lakukan saja prosedur-prosedur itu. Misalnya kalau istighfar, istighfar. Nah, Nabi nyebut 70 nggih. Nggih ping 70. Nah, kurang akeh ya napa? 100 tambahi. Tapi nak kula mantep mau sing Sidina Ali kan nyebut 70. Bar istighfar terus guyu. Lah kula arep sing gosong. Jadi kula niku tangga tukaran terus, tapi anake ya tetep kakak. Nang kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarane ya terus, gawene anak ya. Ngono nganti tua ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh kok terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bumi entuk jatah. Solaris urip wis pokoke karis, pokoke syukur napa? Syukur. Serau sama macam-macam. Pokoke urip iku syukur. Seneng ning donya wis rahmate Allah wis wa rahmati wasiat. Serai iso rahmate Allah dibatus keluarga harmonis iku sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi untuk jatah wong pangeran ora kena diatur. Mulan kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene ora perlu. Angger pangerane cek Allah lan selalu pangeran ya Allah, ya mesti Allah, tetep rahmate ku luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Lha nyatane yo, coba kalau kita memenuhi standar fikih. Iku wis pegatan kabeh. Bojo ra iso nafakahi oleh di faskun nikah. Mbok bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakahi 3 mut mbok pira. Nak sedengan 2 mut. Nak melarat sak mut kuwi ana urutane. Nak ra iso nafakahi sakmene boleh fasun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa-apa kawin apa-apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih aneh. Jika dalam 1 hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minangka utange zaud. Utange suami kan gitu. 1 bulan bojomu utang tangga ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minangka utange zaud ta zauja? Zaud. Tapi dhewe Mbah, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustaz, malah sewenenge pol, di guru mubal, di bojo mubalek wis sewenang. Pemene nek bojone khotib wis sewenang, wis kan apa kowe. Omone hafid ngono sewenang. Hafid, khotib, mubalek, ustaz itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban
nafakoi. Yo nggak ngerti. Lha iki takoki ustaz jeneng arep ya. Jadi barokah status ustaz itu mertua ya sewenang. Gak kodak nafakoi lah ya. Sewenang. Pemene iso nyuwuk sithik-sithik. Oh sewenang guys. Alhamdulillah yang ngimami tahlil sewenang. Sewenang. Mesti ku anggap ae wa rahmati wasiat kelas. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Ya cara Mbah Mun fikih ora setuju. Lha apa mau, mah apa dagang. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300.000. Terus ustaz teko khutbah, utangem. Tapi itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi, "Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak." Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine nang ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja aku mulang tok, alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya pangeran, alhamdulillah. Ya aturane ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi piye ku sing mlaku? Mbok dhisik wali songo le ndonga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka tajibu ala zauji nafaqatu zaujati. Fikih Indonesia gak wali zaujati nafaqatu zaujiha. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafakoi zaujiha. Ajane kan fikih kan tajibu ala rajuli atau ala zauji nafaqatu zaujati. Tapi in Indonesia gak. Pokoke endi sing ana dinggo. Mustatir ati apa-apa, wis akhire. Ya mulane dawuh Mbah Mun, apa mau omah apa dagang gitu. Perkarane tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Ya nak utang alpat tak tuntas. Maksudnya utang sing go harian, utange alpat Fortuner ya kakuati ya. Pemene kartu kredit wis. Cerita ya, jadi Allah ini pun nyindir kula jenengan. Jadi ayat sing paling panjang ning Quran itu ayat 10. Mergo anggere wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing-sepusing ayat 10. Sak lemper ya, sak halaman ya, sak ra ya bener kira. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl terus wala ya'fakatibun ay yaktuba kama allamahu wa fal yaktub wal yumlil ladzi alil haqq wal yattaqillaha rabbahu wala yaqas minu syai'an terus fa in kana alladzi ali haqqu safihan aw dhaifan aw la yastatu yumillahu wa fal yumlil wa yumlil. Iku pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rondok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung nang donya. Yang kadang profesor doktor itu kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca muin, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasane ora iso ngaji. Akeh tarone. Mergo anggar takok iku fenomena apa? Ya fenomena wa rahmati wasiat. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Yang sama comuin mulang ning yayasan, mau anak buah, ketuaan ora tau ngaji, mimpin ning wis ngarep direktur. Sing iso maca muin, Ustaz, ayo maju ke depan. Aduh, patekno uang tenan. Aduh. Amit-amit tenan. Peneliti ngono, doktor, profesor ning pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngene iku ora tau sekolah sing ngarep. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis pengiran wis donya wis iman wis pengiran wis kabeh kersane pengiran ikhlasno wae. Wis ngono kersane pengiran wis ora usah. Mane sampe wong alim dhisik ono duwe siir. Siire iku rada kacau, tapi kok apal siire. Mergo yo mangkel, aku mek siire iku mangkel. Ya mangkel kan, karena si Eri ku bully manusia, tapi ya itu kan. Hadal ladzi hayyaral anama qatibatan was hadal ladzi hayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimaz zindiqa. Ngene awal iki. Kam akilin ayat madzhabi. Ada yang ditulis kam alimin, tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin ayat madzhabi. Kam jahilin talqahumar
marzuqa. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimal nikhrira zindika. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separo terakhir. Rodok kacau. Kam akilin ayat madzhabu banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mungkin kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, enggak sida meneh. Sementara wong bodoh pe kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin ayat madzhabu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter bera pinter, itu mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Wah, ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah kiai. Ono sing hafal tahlil penting muka mlaku. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat sesuk ana mati berkat meneh, bariku ana wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki cek ngapal iku eksperimen. Wong bodho ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarong ya adol. Ngerti-ngerti sing bodho gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarong prospek, bareng mikir. Tapi kan orang beli sarong itu setahun 2 kali. Akhirnya rasido. Itu jenis kam akilin ayat madzhabu kam jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak pengiran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua ada pengiran, gue kudu ridho, gue kersane pengiran apa-apa. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab untuk kongkon atasannya. Dia ada bantah, jenengan yang presidennya malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan menangan, Pak golekno takbir sing olehno santri ditariki dhuwit. Semua ngalim golek takbir, sing ketua yayasan santai wae. Terus ketemu Pak takbir. Nasib suku pangeran wis gak iso dilawan. Dewe jenenge hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah, yang bed terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasayyarol aliman nikhriro zindiko. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindik. Nah, itu yang saya kurang setuju karena masa segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guyu-guyu dok. Takdir dok. Ya misalnya wong alim, somoco muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya beritanya. Artinya bed yang terakhir itu kita enggak ikut itu loh. Masa sampai segitunya apa? Wasayyarol aliman nikhriro zinti. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq dadi kafir apa? Selama ini kan enggak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau gremeng-gremeng meneh apa? Nasib. Gelar apa Kang dokter? Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ratu sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah lah. Wes ra usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu guyu ini. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh. Wah, haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurangno detail batin sembrono. Sedoso gede tenan iki kok. Ini maca kitab sak foto-foto diterangno. Matane wong. Apa dalilnya kalau bisa romyul jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger romyul jimar ya ba'das zawal. Wes yo SOP standar operasional. Malah
Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas mbarno sak uni-unine. Sing jelas malaikat do tersinggung, wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia nggak mau. Yes, jadi yes. Melok bodoh kira. Gusti hari-hari ini kalau ikhlasnya jadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab lu nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh itu nggak sapike watu sangka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono SOP weh. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ribet. Kono posisi ketua rugu. Lah aku ya mau mikir, padha ngetokno ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis moh. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim ya tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh, tersiksa. Ya wiridane mau tekdir. Tekdir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat. Punya sekian? Lalu ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno. Jenenge Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Utawa Abi Yusuf itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sampe tak critani cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Mane Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridé luar biasa. Nek ana cah cerdas iki biayai. Di pondok no. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno. Dadi Abu Hanifah ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno murid. Ku bedino debat. Nak murid terus ngalahno rung diboyong. Nek wis iso ngalahno dekne diboyong sumeneng. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dekne wong paling ikhlas ning bab. Dilawan murid itu sendiri. Mulane dekne bedino debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Hanifah. Wajo cara berpikir Hanifah itu wajo. Itu ora kacau ya, sampe tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, ngrungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nek ana wong ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene. Piro? Satu seloro ya. Gak sak Hamdani iki seloro, Hamdani seloro. Hamdani jeblok di tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Terus sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah atau tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang yang mari abot itu. Iku kan saya ingin orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, orang tahu jadi wong alim, mana diwarahi rara. Itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, kamu mau cari orang lah ya. Serepet sama amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu, sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif atau ngelihat itu. Apa itu?
Artinya gini, nak sing mbok pindhahi iku gak ikhlas. Kowe yo kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nah sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke. Milah pindah to ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah mboten pindah. Lha iku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngara repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking petri Abu Hanifah iku kaya aku ini loh, kaya aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok Sarap atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang Kiai Hamdani kan Kiai, Kang Ali kan Kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kok manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim kecelok kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarep kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup. Kan iso akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ra diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai latihan ini. Bayangin ini kan latihan kabeh ini. Iku yo goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho, ora kiai liya ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang, ya bodoh tenan. Ki milih. Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Salat itu sing apik saf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani saf awal. Sing khutbah pas muride. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah saf awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe barang. Mosok khotib amit Mbah. Ayo pusing. Bareng-bareng mudine rodok dulur bar lara 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan go guri. Kan ya diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ana soft awal ngono. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani barang. Setikandani kiai niku. Khutbah ngono ngandani ne barang. Jajal kowe misale sing makmume misalnya Mbah Mun, wong alim-alim misalnya Mbah Arwani, Mbah Turehan. Zaman akhir wakeh dunia wis rusak. Wakeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa saja. Tapi kan kita orang mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guriya sama wong akeh hukum apa? Nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ini. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak itu sempurna. Mana Hanafi itu paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan jan wis parah. Terus kalau jemben ke Imam Syafi'i itu wis ribet tenan. Ribet. Bener ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketokan kalau niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru.
Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i. Jailan al-baita an yasari kan. Siapa tahu rakyat tak biru? Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono iki. Bukan hadis tau kaji lagi. Tahun berapa? Hah? 2010 maju. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok multazam, tok Ka'bah itu. Pokoknya tok pintu Ka'bah atau apa. Itu kaji. Ya semoga kaji mesah. Ora usah ora apa-apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Jika kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya berang sendi 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadeg sama amatir repot. Ya kan ini kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah, posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, seret, begini lagi. Ibu mundur, ora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, betul. Nah, tapi normalnya uang bar ngene langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tahan Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tahan Hanafi. Syafi'i. Lapas inti kalau kowe paham nek ngono mazhab. Enak kowe. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya mu'in kan diterang, nak kowe ngalami ngono kudu inti to agak balik. Ruwet. Masa mau gampang dadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Oh wis mesti pangeran wong bodoh akeh maklume. Angel kandanane angel. Serwet itu, jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubungi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge idak-idak. Kurut. Kulo nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Mulane kula sering ndonga ya Allah. Umat Kanjeng Nabi nu macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepura mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia enggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-baita an yasari jailan al-baita. Tapi aku yakin muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak. Aku yakin pangeranmu nyepuro. Engko enak to kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enem mbok takok dia." Nak kowe kan enak, mu en opo Gusti? Ojo ya ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki kajine. Srepet. Lan kula niku
Kulo sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno, lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ndongakno. Kok nak memenuhi syarat dan rukun wis seruat. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah, itu kowe nak kepen ikhtiyat iki sing urung-urung kaji sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayakno pangeran wis kowe. Pangeran apian wae no. Dong aku ra mati tak golekno Habib Tawali sing mati. Kulo sering ketemu Habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kakiku. Dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyuwekeli kiswa, dal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nanti ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha pundi wong tawaf kok ora oleh parek Ka'bah? Piye malah? Ribet tok. Nyekel wangi. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet. Mun bah sak karep-karepmu. Ribet. Lha sampean kan eling kan aturan tuh apa? Jailan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Semene ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan jailan al-bait an yasari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ra masalah ra ngukumi Allah, muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan, ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal, cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalai prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Kowe milih ndi? Oh, secara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten yen adat kula wae nek Rejeb nu libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklaru fuduli, apa? Dadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihu. Bae fuduli ora sah. Tapi atok ngono Kang, biasa. Itu bagus, gak itimat be amalu bagus, ben itimat ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rumono tenan dadi ngaji ku mbek wong alim. Senajan wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya tuh baca Hanafi itu banyak. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki. Tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi. Karena cara Abu Hanifah semuanya kurang apa. Ini ya kecelok muter kak, mau sak mono ae, supaya kayak gampang aja. Kok ribet tuh? Sementing orang ijak Ka'bah menek-menek, sementing muter. Wes kayak gampang aja. Iya, pokoknya ngono. Aku ngaku matape Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin ya. Barengno niate salat iku apa, fardhu ta ora niku kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat iku kudu sek muktaronan. Kudu sause A, kudu bar sedurunge Ra. Ya qasdul fardhiyah iso ta ora. Mulane wong wasfas Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat. Lho nate ditakoki wong tasawuf ngono, rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono.
Lalu kalau sholat itu Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling sholat kan enggak cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu zuhur itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai itu. Sehingga ketika Allah melehno wong kafir, melehno itu mencibir orang kafir. Kata Allah begini. Ini mungkin yang hafal Quran bisa dicek lagi. Fakashafna angka hito akafa basarukal yauma hadid. Jadi kata Allah ngomentari orang kafir ketika di akhirat, laqad kunta fi ghaflatin min hadza. Kamu lupa kan kalau ada akhirat seperti ini kata Allah. Fakashafna angka hito aka. Sekarang kamu saya kasaf, saya buka semua fakta. Fabasarukal yauma hadid. Sekarang pandangan kamu tajam. Dulu di dunia bilang misalnya seks penting, dugem penting, narkoba penting, maksiat penting. Kalau enggak gitu saya pusing. Nanti di akhirat semua ini jadi problem. Artinya apa? Gara-gara di dunia melihat gemerlapnya dunia, dia menjadi tidak tahu pentingnya Allah, tidak tahu pentingnya akhirat. Maka dengan hidup malah menjadi tidak tahu. Maka untuk menjadi tidak tahu itu sebabnya dua. Makanya polling 01 dan 02 sama benarnya tadi. Gara-gara tahu yang menjadi tidak tahu, gara-gara tidak tahu yang menjadi tidak tahu. Tadi misalnya kamu fokus ya, misalnya rukin jelalatan untuk cawe itu, fokus untuk cawe itu, gak Allah waktu ngarepe kejengkang, kesandung. Berarti gara-gara melihat menjadi tidak tahu. Ya kira-kira seperti itu. Gara-gara fokus delok dunya nganti ra roh hae Allah Subhanahu wa taala. Di sini Allah sering pesan fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil ghurur. Kamu jangan tertipu dengan kehidupan dunia. Makanya saya itu orang yang paling fanatik sujud. Kalau suwun jenengan sing sujud. Mosok sujud salat lima waktu lah nikmati. Karena sekali kamu terbiasa mensifati dunia ini penting, nanti kamu akan lupa mensifati akhirat itu penting. Dan itu awal kamu tergelincir dari ansawa isabil, dari jalan yang benar. Makanya tadi pepatahnya orang sufi apa? An-nasunyamun wa idza matu indah. Manusia itu tidur, kalau mati baru. Terus contoh kedua begini. Kenapa Allah begitu murka ketika orang tidak mengerti hak-haknya Allah? Bukan karena Allah anarkis atau keras, memang secara akal pasti begitu. Saya sama tak beda ini. Lihat contoh gampang-gampang saja, tak wari logika. Kalau ada orang buta lewat kemudian nabrak tembok, karena apa? Karena buta kan? Buta itu maknanya apa? Tidak tahu. Akibat tidak tahu, nabrak tembok. Ya kan? Karena tidak tahu. Karena tidak tahu nabrak tembok. Karena tidak tahu terjatuh di sungai. Karena tidak tahu terjatuh di jurang. Sekarang juga sama. Orang karena tidak tahu pentingnya agama, tidak tahu pentingnya Allah, kemudian dia fokus ke duniawi. Akhirnya ya nabrak tembok. Natijanya sama enggak? Saya ulang lagi ya, orang buta karena tidak tahu nabrak tembok. Orang fokus untuk perempuan cantik atau melihat apa, kemudian dia tidak tahu depannya juga nabrak. Untuk menjadi nabrak itu syaratnya tidak tahu apa tahu? Bisa dua-duanya. Tidak tahu ya sebabnya nabrak, fokus ke yang lain ya bisa. Ya, maka tidak tahu ya sebab nabrak, fokus ke yang lain juga sebab. Nah mata kita, hati kita ini sudah dipenuhi hal-hal yang tidak penting, sehingga kita lupa dari hal yang penting. Kayak tadi kita mau minum kopi saja, fokus sampai meninggalkan anak main sampai berarti minum kopi sebenarnya tidak satu kebodohan, tapi ketika membiarkan anak kecil jatuh itu adalah kebodohan. Sebetulnya makan menikmati dunia itu tidak kebodohan, tapi ketika Anda melupakan Allah itu menjadi satu apa? Kebodohan. Nah, ini disebut kamu jangan terlena oleh kehidupan apa? Dunia. Nah kenapa terlena? Itu kakean delok. Mulane Nabi itu ora tau delok dunia. Nabi, saya ini tak latih gitu di wali, tapi mukadimah. Kulon itu belum pernah delok. Saya pernah punya kakak wakil bupati, punya teman gubernur banyak tuh. Kalau dulu susu rawani, mereka khawatir senang. Nabi itu pernah, Nabi itu jenenge manusia pernah lewat itu. Kemudian tonggo-tonggone Nabi kebetulan pas pulang bawa unta-unta banyak. Itu Nabi melihat mungkin 0, sekian detik. Itu dilori pengiran. La tamudanna ainaika ila ma matta'ana bihi
azwajan minhum zahratal hayatid. Jadi misalnya koyo Rugen misalnya dulu wong numpak Alphard pejabat ana sing bukakno. Enak aja nak jadi wong ngene iki. Kalimat itu direkam oleh Allah bahwa Mustafa pernah ngomong enake jadi wong iku numpak Alphard ana sing bukan. Tapi kita tetap kirim. Sehingga nanti di akhirat kalimat itu direkam misalnya nanti ternyata yang numpak Alphard misalnya nyuwun sewu misalnya yang numpak Alphard tadi tetap di neraka, kamu ya ikut di neraka. Karena dia menikmati Alphard lali akhirat, kowe yo ngangen-angen kepengen seperti itu. Maka poinnya sama. Tahun pun rokok bareng. Terus ada orang sujud di musola, melarat sujud. Kowe gak pernah enake dadi wong iku. Padahal sujud itu yang menjadi orang masuk surga. Terus kowe ditakoki ning akhirat. Kowe tahu angen-angen dadi wong sujud mboten nate. Tapi kowe tahu angen-angen mewah nate. Ya seneng ono kira-kira gitu. Lha iku latara undal pas kowe roh ilmu yakin pas wae mlebu neraka. Iki mulane tak ajari dini kiat-kiat supaya kira mlebu. Makanya latih melihat dunia aku juga kesuwen. Misalnya di konco jadi pejabat. Kalau nanti di keluarga pejabat sampai sekarang pun saya sering punya teman. Buat nanti kalau melihat bahwa dia pejabat. Karena saya takut dosa. Saya melihat dia seorang mukmin yang sujud, yang sholat. Saya butuh sekali kalau melihat dia pejabat. Karena itu tidak ada artinya di akhirat. Saya sampai sekarang yang saya melihat presiden orang yang mukmin, sehingga saya harus hormat. Saya melihat bupati orang yang mukmin, sehingga saya harus hormat. Melihat sampean ini wong sing mukmin, malah gue jalalan bareng ini sudah mukmin plus. Jadi rasa tiga ikut pinter gue jalalan. Jalalan budal bisa gaya bisa. Budal lu rano mana nih? Oh anu kagak wong bisa maca kitab apa? Jos lah. Jadi saya ulang lagi. Makanya saya itu nanti kalau sampean alim sudah kayak saya, itu pasti nggak kagum sama sahabat. Sahabat itu, apalagi Rasulullah ya tentu. Sahabat dulu aja yang gampang ditiru. Sayyidina Umar ketika ditusuk oleh siapa Abu Lu'lu siapa? Al-Majusi. Abu Lu'lu itu seorang Majusi. Dan Umar itu orang pendendam. Dia orang pendendam. Tapi tentu karena dia orang baik, ya pendendamnya hal-hal yang baik. Coba kalau kamu ditusuk orang itu dendam enggak? Kira-kira sebagai manusia kan dendam. Itu tanyanya begini sama yang dia taruh sekarang orang dekatnya. Yang bunuh saya tadi siapa? Oh itu Abu Lu'lu Al-Majusi, Hulamul Mughirah. Dia budaknya Mughirah. Majusi, iya ya Umar. Dia sudah mau mati. Itu ngetikan gini, sama siapa alteknya? Alhamdulillahilladzi lam yaj'al maniyati biyadi rajulin sajadalaka sajdah yuhajuni biya yaumal qiyamah. Ya Allah, terima kasih sekali ya Allah. Engkau mentakdirkan saya dibunuh oleh orang yang enggak pernah sujud. Kalau saja dia pernah sujud, maka dia berhak menuntut saya dengan sujudnya untuk masuk surga. Artinya gini, kalau dia ditusuk orang yang pernah sujud, misalnya Sayyidina Umar kok ditusuk oleh Ruhin, kemudian Umar masuk Ruhin masuk neraka, aku tetap pedih Gusti. Isowai sujudnya dia menjadikan enggak berhak masuk neraka. Artinya Umar saking hormatnya pada sujud itu dia enggak berani. Jadi kira-kira kok Umar sujud kowe iku kira-kira rawani maksudno anak kowe mlebu neraka. Piye-piye di kekuatan sujud yang mempotensikan tetap dia masuk surga. Makanya dia seneng, dedame kesampaian. Syukur lah nek sing mateni aku ora tau sujud. Dadi tak patut nang neraka langsung gludeng ngene kira-kira gitu. Saking hormatnya ambek sing jenenge sujud. Tapi kita sekarang enggak. Rawong ning musala sujud, ya jeneng wong nganggur. Otak kita ini sudah PKI lah kan. PKI halus. PKI yang tanpa kartu, paham. Makanya Allah kalau muji sujud, enggak sampean tak latih supaya baca Quran yang benar. Kayak apa Allah bikin Ka'bah? Kayak apa mulianya Ka'bah? Itu dibikin Allah untuk apa? Lil akifina wa ta'tusay warrukais sujud, dan untuk orang-orang rukuk dan sujud. Ketika Allah menurunkan rezeki di bumi dan di langit, itu perhitungannya Allah mesti itu asli. Rabbana liyuqimus shalah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Gusti, ben nak sujud ku kuat. Piye-piye menungso nak ramangan ra kuat. Nak is kuat dia tenaga yo ben sujud. Liyuqimus shalah. Ketika Allah muji orang baik, atta ibunal abidunal hamidunas saihuna satruse arraqiunas yang rukuk yang sujud. Karena tadi ketika nanti Anda di akhirat, kenangan terbaik Anda di dunia itu hanya sujud. Liyane itu
Coba misalnya kene akhirat terus video disetel iki. Pas kongkoi-kongkoi ning perapatan. Bariku nglamunem disetel. Ben dadi pegawai negeri. Ngayal gajine sakmene, engko sakmene nggo wayo. Wan terekam kabeh. Oh ora sini-sini wong. Terus apa idola sing duwe wae sing tumpakane Alphard sekretaris saya. Iku mbok neng utakem iku berpuluh-puluh tahun. Dan itu jumlahnya poinnya misalnya 100.000. Bareng idol anak Kanjeng Nabi mau 10%, cuma gayanya mau jadi sholawat. Tapi sebetulnya agak tahu bayang ini miskinan Mbak Amit nih miskinan. Gayanya mau jadi sholawat, tapi uteknya orang tahu kepengen melarat koyok. Itu direkam. Makanya dari Habib-Habib sing alim-alim niku almar'u ma'aman ahabba hada targhib wa tarhib. Kita ini kan sering dimotivasi mubaligh. Mubaligh itu kan saya naik dhewe nang. Harus pokoknya seneng Nabi swarga. Dari Habib-Habib sing alim nak ngritik, masalahnya dhewe mu almar'u ma'aman ahabba. Wong dibarno wong sing diseneng. Apa kamu bisa menjamin seneng Nabi saudure seneng wong-wong itu? Jangan-jangan kita lebih berkeinginan seperti orang tertentu yang kaya raya, yang terkenal, yang hebat. Meskipun kowe oleh sana muni seneng Kanjeng Nabi. Jangan-jangan status cinta kita terbukti ke orang itu. Iya toh, misalnya gambarnya pasang neng kamar, partai, uang, kuasa. Terus kue nyumbang masjid nyuwun sewu mau 50.000, tapi bareng nyumbang untuk kemenangan orang itu 10 juta. Nyebut uang itu satu hari 100 kali, nyebut Nabi bedak sholat. Warung dihitung, dipoling mbek malaikat. Disurvei buat dipoling orang pokoknya. Dengan cara begini status senangnya orang ini ke siapa? Ya, ono pengajian sholawatan nyumbang 50.000, nanggo pemenangan. Habis sudah diundang hayya ala sholah melakukan ngenteni komat. Tapi nak diundang acara kampanye teko ngarep sedurunge 2 jam. Dari sekian di polling, terus kadar cintamu ke siapa coba? Dari sekian indikator misal cara polling. Jangan-jangan diputuskan lebih seneng ke itu. Ya sudah almarhum aman. Apa? Makanya kata orang-orang alim almarhum apa? Orang itu terserang disenangi. Masalahnya kita tidak ada jaminan lebih seneng Nabi. Ya orang ada jaminan. Saya aman misalnya. Hitung dewi-dewi. Rausah menang terus kok begitu. So wis kadung dosa iku wis kadung. Makanya Sufyan Ats-Tsauri itu dadi wali ku mangsa mergo ibadah akeh mboten. Sufyan Ats-Tsauri gurunya Imam Syafi'i dadi wali ku sederhana. Sama tak ceritane orang-orang jadi wali dengan cara yang sederhana. Tapi kan niru copy paste ya, artinya orang apa ya KW lah. Kalau niru enggak apa-apa, tapi KW kebaikan. Sufyan Ats-Tsauri itu ditanya, "Kenapa kamu sedekat itu sama Allah dan Anda keramat?" Jadi resepnya mengenai itu. Saya itu belum pernah ke masjid nunggu adzan. Paling enggak setengah jam, 1 jam sebelum adzan itu saya sudah ada ke masjid. Ditanya, "Kenapa begitu?" Ketoke kok kawula sing elek, moro ngenteni diceluk. Terus ngerti nak waya yak mono kok Allah nyeluk. Misalnya saya punya cah dalem atau saya punya karyawan, tiap jam 8 itu buka toko. Nah, bayangno iki. Saya punya karyawan tiap jam 8 tugasnya buka. Selalu buka tokonya ngenteni tak panggil. "Hen Rohen, toko buka." "Siap." Tapi besok ya ngono lagi. "Hen jam 8 buka." "Siap." Tiap hari gitu. Kira-kira kendaraan karane ku goblok apa sopan? Kira-kira. Enggak jawab deh. Goblok kritik terus kowe sing sini. Nah, Sufyan Ats-Tsauri tidak mau gitu. Wis ngerti nek Allah ya mono wayahe manggil. Dadi ya anggere jam 8 wis ning kono. Dadi nek Allah hayya ala sholah pun Gusti. Hayya ala sholah pun penting mriki. Iku sudah dadi wali. Oh, iku saya buat tiru tapi KW lho. Enggak masalah, tapi ini kan resep, no. Lho mangkel lo gak kira-kira. Ono karyawan tiap jam 8 kon buka toko. Selalu marane ngenteni di pagi. Jadi wali dulu tuh punya cara muamalah sama Allah tuh luar biasa. Ya ora usah mbok tiru terus kemen dadi wali wis ra iso kadung salah. Biasa wae. Aku lah nganti saiki ya biasa wae. Aku mau masjid ngenteni mekomat ya biasa wae. Tapi aku kan iso dadi wali lewat jalur liya lah aku ya. Jalurku kan akeh. Mulang ya mari wali, sabar ning coba ya mari wali. Jane ana jalur fikir ya mari wali. Wong kan loro, fikir loro. Jadi Imam Adil ya wali, di bojo judes itu wali, masyhur. Ana wali ku barokah di bojo judes. Iki ya jalur dadi wali. Lebih ngeri lagi. Ngeri tenan nganti akhirat aja wedi.
Dari anak jote wae kan. Para suami takut istri silakan baris sing wis baris sing wedok. Pak rene lho tetep moro-moro. Wah, kok dibojo kegawa ngantine akhirat bahaya, you know. Yes. Bahaya mau dibojo nganti kegawa napa? Tengah akhirat. Masyhur jadi cerita-cerita wali wis. Ya saya ulang lagi ya. Latih, meskipun dari kecil latih. Makanya kamu tahu kenapa Quran itu kalau ngendikan sujud kayak gitu spesial. Balillah fa'bud wa kum minas syakirin. Jadi meskipun kita di dunia umumnya orang saya makan, saya minum. Saya juga punya istri, punya keluarga, punya apa. Tapi saya belum pernah melihat anak saya itu sebagai anak saya. Saya kalau melihat anak saya ini teman sujud saya, nanti yang meneruskan sujud saya. Saya tenan kulon bolak-balik ditanya istri saya dan agak-agak marah. Gus Bak, kenapa kamu hormat sama anak sampai gitu? Kalau nanti manja gimana? Kalau terlalu manja, saya bilang itu udah anak saya. Itu nanti yang meneruskan sujud saya, meneruskan rukuk saya. Saya nanti pasti mati dan saya butuh di bumi selalu ada yang sujud sama Allah. Dan itu yang paling dalam otoritas saya itu anak saya. Orang lain itu enggak dalam otoritas saya. Jika kita melihat anak itu ini penerus sujud saya, penerus rukuk saya. Kita enggak sudah duniawi sekali. Rumah tanah, anak tua ben di rumah. Kapitalistik. PKI lah pikirannya yang ngono, Cina yang ngono. Wong fasek-fasek ning dalan yang ngono, kowe nggawa jalalan ngalor itu pakai iki ngono. Jadi dulu itu kalau para nabi donga fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ahli Yakub, seorang turunan yang meneruskan tradisi sujud, tradisi. Sehingga ulama-ulama dulu kalau dongakno anake ya min ahli sujud, wa min ahli Al-Qur'an, wa min ahli sunnah napa? Enggak apa-apa, kowe seneng donya gak apa-apa. Ora usah tak warai wis seneng dhisik. Paham? Dadi iki ora usah. Ora usah cara Gus Bak ra apa. Ora usah tak arani ra apa-apa, wis mbok lakoni. Makanya pulau suwon sangat. Sujud itu luar biasa. Nanti kamu di akhirat, kenangan terbaik Anda di dunia adalah pernah apa? Sujud. Bayangkan kalau itu jadi orientasi Anda. Anda berpolitik, cek melok partai Gerindra, cek Golkar, cek PDI supaya jadi penyuara sujud tidak dilarang di Indonesia karena umat Islam mayoritas. Saking mayoritasnya sampai pejabat rasolatnya rawani. Beberapa pejabat rasolat bakal dipilih. Itu berarti kamu berpolitik niat bikin satu pressure supaya standar orang benar adalah sing nopo sujud itu ya benar. Kok yang kaya kerja biar bisa beli tanah untuk masjid. Yang orang miskin ikut menopang supaya masjid itu berdiri. Semuanya orientasinya menuju apa? Sujud. Jadi tidak sujud itu harus sesuai jadi wong khusuk sing goblok sujud terus. Tahu-tahu negara dikuasai komunis misalnya. Terus akhirnya sujud gila. Termasuk menciptakan satu suasana Islami di negara ini juga berarti menciptakan keberlangsungan sujud. Karena dengan suasana Islami berarti sujud tidak dilarang bahkan dianjurkan dan sebagainya. Ini penting saya katakan karena kalau tidak diingatkan ruwet. Nabi itu pernah punya anak dalam. Anak dalam itu setelah mau boyong cara santri itu ditanya, kamu minta apa sama saya? Ya Rasulullah kasih waktu 1-2 hari mau saya pikir. Karena yang menanyakan orang yang sayyidul awalin wal akhirin setelah sekian 2 hari, minta apa kamu? Jalur anda gak tanggung-tanggung. As'aluka murafaqataka fil jannah. Saya minta jadi temanmu di surga. Oh Nabi kaget tuh. Kok kowe diwarai wong? Mboten terus mari. Nabi kok nang kowe diwarai wong ndak ada ya. Terus kenapa kamu minta itu? Kata tadi, kalau saya minta dunia itu nanti zailah. Dunia itu pasti hilang, faniyah pasti hilang. Maka yang abadi adalah saya jadi temanmu di surga. Tapi apa kata Rasulullah Jabir? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya sudah kamu bantu saya, kamu memperbanyak sujud. Kayak apa? Tapi pun mintanya fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Saya bantu untuk menolong diri kamu memperbanyak apa? Sujud. Makanya di pertama surat turun itu ada wasjud. Kamu bersujud dan kemudian mendekatlah kepada. Tapi sekarang enggak. Karena kita kena hijab duniawi, mitra penting, semuanya penting dan semuanya penting itu makna di hati kamu adalah hadun. Bahkan ngidolakno kiai perkara hadun nafsu, kowe nak dadi kiai gedhe. Wah, teko ditolak al-badru. Wale napu pidato MC-ne muni Saiful Fadilah wal Karomah, mbah sak ngene MC. Bare kudu disangoni dihormat. Tekan muji ulama wae dari segi
Ya, baru iso wayo akeh macam-macam. Utek nek selek, itu kan muji ulama wis dari segi. Makanya saya ini termasuk ulama, kalau kan saya ngebes biasa. Kalau jarang kerso di panggungnya, seneng dulu. Supaya semua ulama udah dipandang secara apa? Dunia. Saya sampai sekarang ngedus anak kulo biasa. Teng pasar gitu biasa, kulo marung teng pasar mangan gitu biasa. Nak seneng kulo ben atas nama wong alim karena apa? Kalau kita terlalu menikmati duniawi, lama-lama orang seneng ulama juga dari sisi dunia. Keren tadi kiai teko disualami dicucupi munggah. Ya enggak apa-apa itu enggak dosa, tapi takut saya utek elek-elek iku ngejolakno perkara duniawi, show-nya itu lho, Pak. Jadi orang ini tak pikir teko ngaji bar wis warmu paham karmu ora karep. Mulan ngarep ngaji karmu. Mesti rugi kowe ya, aku tenang ae aku. Ben orang itu latihan ikhlas, napa? Latihan. Lho kadang gitu protes be tiang-tiang. Gus, jenengan sekali-kali nak tidak tak derekno kok umum. Aku itu tidak mengharamkan itu, menawa kula dereng tuwa. Daerah haji malah turun, topa meneh. Jalan era roh, daerah kiai malah ngel-ngel wong. Rukin tahu tak kon daerah nang kota, tak kon sepeda motor kan terno ning gone Malibu. Dalane ora roh malah njuk nerang. Lha kene jalan akhirat ora roh donya ora roh sing ora. Lah tak kowe wong ijo urip. Jalan donya ora roh, jalan akhirat ora mbok roh iku opo. Repot. Jadi kenapa saya tidak mau, bukannya menolak, saya senang kalau kiai-kiai terhormat, senang sekali. Saya senang kalau ada ulama dihormati, karena supaya jadi tradisi ulama itu terhormat. Tapi jangan semua ulama mau dihormati, nanti lama-lama jadi siklus. Tekan mencintai kiai saja karena fasilitas. Oh senang jadi imam masjid akbar, masjid Istiqlal, imam besar. Senang mergo kenal presiden, datang dikawal. Senang jadi sudet, wah keren, sholat ngarepe Ka'bah, teko dikawal askar. Ya kalau senang karena itu kan berarti menjadi dunia. Itu sirinya kenapa Rasulullah ketika ba'da Fathi Mekah sudah menguasai Mekah, sudah naklukkan Mekah Madinah. Nabi itu satu hari terbiasa mau sarapan saja kadang nggak ada yang dimakan. Tanya ya Aisyah, apa saya bisa sarapan? Enggak ya Rasulullah. Ya sudah saya tak puasa. Supaya tetap terkontrol bahwa umatnya mencintai beliau bukan karena kebesaran. Itu Rasul. Itu setelah periode Mekah loh, jangan kira itu periode Medina. Apa? Itu periode apa? Medina loh. Periode yang setelah Nabi punya segala. Tapi Nabi tetap seperti itu. Kenangannya Aisyah sebagai istrinya apa coba? Dia cantik, cantik sekali. Aku tahu jajal turun ngarepin Nabi terlentang. Ya Nabi tetap sholat. Nah, beliau sujud sikilku tak ingkret no. Nah, beliau ngadeg tak lonjor meneh. Jadi Aisyah wa ana muqtaridotun bene yadi turu terlentang, jadi cara ya sudah terlentang. Nabi nak sholat suwingat, dia tetap sholat. Tapi di bojo ayu orang ngerasa sholat, bojo elek ngerasa sholat, bojo elek ya menjunub menawa. Sekolah orang kena gue contoh, kasus itu semua kasus. Gue di bojo ayu perawan turu karena pusing sholat orang bos misalnya lo. Pemenang om jegoten itu agak over. Mustafa kalau orang ngenyek jabatan dia nih, Mustafa situ. Mereka ngenyek wong akeh dosa, ngenyek wong sitok ora. Misale dosa tak hitung mau ke sore. Aku ngenyek dosa sitok, mulang ganjarane 10. Cek susu piro? Iki cek. Cek surplus nyorong dagang cek. Cek badi. Iku ana adene ra ikhlas. Ora ikhlas aku yo ra ikhlas ilmuku, malah lara. Malah ngerokok ping 13 sebenarnya. Makanya ini dipikir ya, saya ulang lagi, harus dipikir secara matang-matang bahwa kita tidak boleh terlena oleh kehidupan dunia. Menjadi bodoh kan Anda minum teh, kemudian anak Anda jatuh di pinggir Anda. Paham? Nah sekarang menyangkut mukjizat. Ini masih tentang ayat ini, nanti sampean tahu logikanya. Tak beda, tidak jawab satu-satu aja, karena iman sarannya harus tahu. Fa'lam itu tahu, fa'lam annahu la ilaha. Ketika sekarang telur, saya memberitahu misalnya, Ben, telur ini sudah dipitik, cara kowe mungkin tau. Ayo jawab satu-satu. Mungkin kan? Tapi pertanyaannya, saat telur menjadi pitik kemudian mungkin, dan ayam ini bisa terbang, bisa selingkuh, bisa punya anak turun, itu menjadi mungkin itu kan kamu pun tidak ikut menciptakan. Ikut gak kamu menciptakan telur menjadi ayam? Tidak kan? Kan di luar kudroh kamu, di luar kemampuan kamu. Tapi kamu bilang itu mungkin. Ada onta yang buting
yang sudah hamil sudah. Kamu bilang nanti unta ini mau punya anak dan anaknya nanti bisa jalan seperti induknya. Kamu katakan apa? Mungkin. Tapi saat Anda katakan mungkin, Anda ikut menciptakan enggak? Enggak kan, tetap itu kudrohnya Allah. Tetap itu. Maka para nabi itu tidak tahu bedanya antara unta yang keluar dari indukannya dan keluar dari batu. Itu syaratnya jadi nabi, syaratnya jadi wali. Nah, saya kira ono nabi.